Yok babaanneler burada yok da işte şey. Ya bana göster kamerayı. Ya Mehmet. Ben bunu istiyorum. Ya ben sırayla kanki. Ya ben Şunluk istemiyorum. Bak aç. Oğlum gelintiledeyiz. He. Ver kaçamayın bay bay. Kanka son zamanlarda öldün ama bak çok kötü esprilerin var. Yani o Amut'u yemeseydin bazı olmayacak. Evet. De bakayım Tuntun sordu. Tum savur yara bak kanki. Kanki. Bak son savurda sualasın kafasına bir vur. Ölsün adam tamam mı? Tamam mı? Son esek tamam desene. Tamam kanka tamam ya. Molengan malapu. Molengan malapu. Yara molengan malapu. Yara molengan. Molengan malapu. Molengan malapu.